feliz. Ajá. ¿Y qué pasó? Y Vino con su trineo. no, y el dinosaurio bebé estaba durmiendo en el lago. El lago. En el bosque. Bueno, no en el bosque, estaba durmiendo en los árboles. De Ajá. aquí de afuera. O sea, libre, no como esto. Estaba libre. Y el hada de los sueños estaba viendo a los dinosaurios grandes. Estaba durmiendo en su cama. ¿Quién está durmiendo en su cama? ¿El dinosaurio? Los dinosaurios pequeños. Ah, sí, pequeños. Claro. Y luego su mamá le dio un abrazo a su hijo. Y su papá también le dio un abrazo. Su papá y mamá le dieron un abrazo tan fuerte Ay, qué lindo. con amor. Con amor. Ay, con los. Y Con mucho los. Y estaba un dinosaurio Ajá. que era niña y estaba abrazando a su peluche como su papá y su mamá. Ay. Y le abrazaban muchísimo, muchísimo. ¿Y qué pasó? Luego el dinosaurio morado. ¿Estás bien? Luego se estaba tocando su nariz. Ajá. Y luego se estaba tocando sus zapatos. Su zapatito. Sí. Y luego Tus zapatitos. estaba bailando y sonaba todo. ¿Qué? Y cuando estaba caminando, se estaban cayendo todas las No, cosas. pues. Wow. Y luego estaban subiendo las escaleras hasta que luego estaba rezando para dormir recién. Y Ay. luego apagó sus luces y luego se acostó a dormir. Se fue a dormir. Y luego los dinosaurios se fueron a bañar antes de dormir. Ajá. El Se dinosaurio- bañaron, ¿ah? Como tu hermana. ¿Qué es este color? ¿Qué es este color? Ojo. Marrón. El dinosaurio marrón. Los tres se bañaron juntos. Y el dinosaurio ¿Cuánto será? verde. No arrastres la silla. No arrastres la silla. Levántate y ponte por este lado. El dinosaurio verde también se estaba bañando y el dinosaurio rojo. Wow. Y luego el niñito verde y su cacho naranja Ajá. y su colita. Ay. El pequeñito estaba agarrando ¿cómo se llama? Ramas. Las ramas. Y Lo que, luego- lo que conseguimos hoy día para los fogates. Sí. Y vio a su papá y agarró una rama. ¿Y qué hizo con la rama? No hicieron nada. Y luego, un dinosaurio verde oscuro estaba viendo una estrella que brillaba. Qué Y el lindo. niño. ¿Cómo y es el estrella? niño dinosaurio, sí. ¡Wow! Nada, Hay ya. varias. Y el dinosaurio amarillo. Amarillo. Se estaba levantando porque estaban unas tormentas. Ajá. Estaban unas tormentas y estaba lloviendo. Wow. Había unas tormentas y lloviendo. Ajá. Y luego ya Uy, qué era bien de día. caliente. Y luego ya era de día. Y luego ellos estaban jugando y uno bailando ballets. Ay, qué Todos lindo. estaban felices y uno durmiendo. Ay. Porque teníamos los sueños. Ajá. Este de aquí, el rosado y el morado. El moradito. Wow, qué lindo. Qué lindo
rosadito. ¿Y ahora qué más? Y luego, una niña estaba yendo a una casa. Ajá. Y luego, uno se quedó dormido. Ah. Y estaba lloviendo. Uy. Es que no se pueden quedar dormidos Claro. afuera. Y luego, el dinosaurio chiquito estaba agarrando su peluche y abrazándolo. Y estaba viendo las estrellas. Y hasta que luego le están contando un libro, un pirata. Y él soñó que estaba con el pirata. Miren, A ver. estaba con el pirata. ¡Wow! ¿Es el pirata? Sí. Voy a ver. Ya va a acabar, ya va a acabar. Falta uno. La Juntrix. Espera, la Juntrix. Y luego, todos estaban comiendo y uno estaba despierto viendo la luna. Ay. Y luego, su mamá le abrazó con muchos abrazos. Wow. Pero recordaba, el cuento estaba terminado. ¡Bravo! Bravo. Navidad, Navidad, blanca Navidad. Hoy es día de alegría y felicidad. ¡Ey! Navidad, Navidad, blanca Navidad. Un día de alegría y felicidad. Esta fue la noche de cuentos con Afra. Todos los domingos a las 7 de la noche. No te pierdas la noche de fogata con Afra. La cuenta cuentos, que se le cae el café, el chocolate. Gracias, aplausos. El otro domingo le toca contar cuento a Ángeles. Sí, porque ella sabe leer, yo no. Ajá. Pero tú todo está en la mente. Está bien, las dos son creativas. Shot, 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 Yo ya shot, terminé, shot. Voy a ver a la Juntrix. ¡Jo, jo, jo! ¡Feliz Navidad! Mira, pero duró, ¿no? O sea, para el... Para el cuento, sí. El cuento estaba largo. Acerca tu mano. Despacito, no tanto. Nomás. Sí, calienta. Y no está tan frío como el santo de tu mamá. ¿Sí? Nos despedimos, mis chiquilovers. Cuídense. No son sus chicos, no se Suscríbanse, dale like, por favor. Para que nos llegue nuestra placa de los 10.000 suscriptores. ¿A los 10.000 te dan? ¿O 100.000? 100.000 ¡A las 100.000! ¡Qué abusivo! o 10.000. ¿Tú sabes? 100.000. 10.000. No sé, no recuerdo. Yo no Cuidado, sé cuidado. suscriptores. No sé. Recién vamos 3.000. Oye, sí, que se suscriban, pe, para tener nuestra placa. Ya, chévere. Ya, despídete. Adiós. Esto fue La Fogata con Afra. Con la cuenta Y ahora cuentas. sí, a refrescar. A refrescarte. Las cruzadas. Mira, se fue la fogata justo. Sí. ve. Buenas fogatas. Y Bye. se tomó toda la mano. ¿Se Prende qué? más, pues. No, ya no, ya sí vamos a ir adentro ya. Ahorita vamos a ir a tomarnos La Juntrix de las K-pop. Y ver otra vez la película. Y vemos otra vez la película. ¿No íbamos a ver una de Navidad? Es que como vamos a comer Estoy botando las... la chifa, porque no me Ay. Está bien. Tragué humo. ¿Cómo ahí tu papá? ¿Mis qué? Adiós, ¿mis qué? Adiós, mis chiquilovers. Mis chiquilovers. Un chiquilovers. Sí, Afra. Adiós, mis chiquilovers. Ya dijo, ya me acuerdo. ¿Sí? Ah, ya. Suscríbanse, denle like. Si quieren que me aviente la fogata, denle like. Creo que sí te van a dejar porque está corto. Pero por lo que no tiene nada que ver. Porque
Ya, chao. Mañana hay escuela. Ayer de colegio. Cuidado, cuidado, mira, ve la chiquilón, la chiquimamerta. Ayúdela, ayúdela. Ahí ponla. Corte, nos vamos, fue un accidente. La vamos a Ay, vamos a bañar. estar apagando la cosa. Adiós, fogata. Me voy a bañar. Mentirosa, no te vas a bañar. Adiós, se ríe. Bye bye, hasta nunca. Bye, mis chiquilovers.